Un feliz anoche, buenas noches, bon benina. Otra edición de Louie Louie Talks. Para nosotros es un placer de poder estar presente para informar Tresie Pavo edición aquí. Danke. Naturalmente, na turno un seguidor, na turno estanco da siguiendo el programa a través de la plataforma digital de Corant Extra. Thanks de join us un día más para informar nuestra buena conversación ameno. A ver, nosotros vamos a conversar con el director del sector de cultura y deporte de Curacao. A ver, noche. Nós estamos conversando de Louie Louie Talks. Nós vamos conversar com a senhora Lizette Sambo Velder. Senhora Sambo Velder, boa noite, bom vindo. Welcome, siga-nos no estúdio aqui na Louie Louie Talks. Boa noite, Luiz, e um bem com boa iniciativa. De sentar aqui na marcha do mês, vibração positivo, pois, danke para a invitação. Danke, laga nós começamos agora com a pergunta na Conostini. Nós vamos conversar principalmente a veriba e tema da cultura e nós temos a pessoa indicada para dar a nossa informação para o que se trata. O tema aqui para de parte do governo de Curacao. Lizette, para me ter un tiki informar, algunas semanas atrás, la decisión de corte que está declarada Casa de Cultura fallida y ha llegado la nuestra terminación para lo que está tratando de parte y para lo que está Casa de Cultura que está en la nuestra fundación que está para hacer el trabajo arriba terreno para lo que está tratando de cultura de Curacao. Con el sector de cultura, con el gobierno, también sigue atendiendo ahora, que también viene un instituto nuevo. Vos sabés que te manejé de un sector con qué te plan para la cultura de Curacao. Bom, Luis, así nota de manera bosa que el gobierno siempre tiene su tarea en el núcleo, que tengo que seguir salvaguardar para el pueblo de Curacao. Pues, en el sector, nos está donando subsidio ya para varios años acaba para diferentes organizaciones en el sector cultural. Pues, nota, por ejemplo, el sector of a casa de cultura só que nós conhece, pero botin diferente outra organização nan cuta que visa executar e manejo de governo. Atualmente nós tem um manejo que o governo de Curacao, nos minister a aprovar recentemente que tem 4 impacto. E primeiro impacto tá que visa o desenvolvimento de edificação de boa nação. E cohesión social e identidad de bo país, pues el desarrollo de identidad, eso es el primero. El de dos, que el manejo también enfocar y budgeta con para usar cultura como vehículo de economía, pues nos saco, nos pueblos está brota de talento, tanto que por usar el sector cultural para la visa, hay entrada, trabo, pan de cada día, etcétera. También nos lo enfocamos en la educación cultural de nuestro pueblo y también en la parte, y seguro, y lo mismo, más en detalle de qué nos está pensando, cómo nos está pensando para ejecutar eso aquí. Y también nos lo enfocamos en cómo te salvaguardia la gerencia tanto tangible como intangible. Den el manejo aquí. Tiene para también que el gobierno de Curacao llega a un Instituto Nacional para Cultura. Y debido a fuera el sector de cultura y deporte, nos está haciendo una reforma de manera bosa que es un medio que nos tiene, pero sobre tanta corta, tur hay de nuevo, pero la que visa es ánimo que queda alto y voy a ver algo creativo para ayudar a ok, ¿cómo me puedo organizar más creativamente posible para poder lograr tu 4 impacto dan como a mencionar aquí, sí. Pero con tiki más tiki medio. Pues pensebo me se llega na la visa nosting meta nan de nos sector para nos llega na nos instituto na nacional. Manera bosa nota cultura so nos ta atender, me explica con nos que llega na un instituto nacional de educación no formal. Un instituto, te explica esa que nada un dice aquí, vos también mira con nos lo que amplia el impacto cultural a través de otro sector de Antame. Sí. Pues, nos que llegan al Instituto Nacional de Educación No Formal, que trata educación preescolar
y educación después de hora de escuela. Nos tiene el Instituto Nacional de Deporte que nos considera la Fundación de Desarrollo Deportivo Curacao. Sí. Entonces, ahora falta parte del Instituto Nacional de Cultura. Lo cual nos queja si den el instituto aquí está para nos crear la revisa coach nang nos dice un tiki na un inglés ahora aquí coach nang agente nang cultural cutabay más de barrio nang de school nang actualmente den es parte de educación no formal junto con el sector de enseñanza nos está desarrollando lo cual que se llama el breed school na holandés nos tiene un number na papiamento que nos llama Escuela para Desarrollo Integral o Centro para Desarrollo Integral. Kiko el centro nan aquí taparpi. Botín eore e parte de educación la que visa promé ku la que visa e edad school que está de 0 para 4 años. Preescolar ku tabaita más cerca de escuela. Pues botaña e mucho nan di 2 y 3 años más cerca de escuela. También voy a hablar de educación después de la escuela, que está en el sector de cultura. Y deporte también está junto con la escuela. Nosotros tenemos 6 escuelas piloto actualmente. Entonces, voy a like, elaborar para sentir un tiki de una no está bien. Mas tiene un niño que corre, está corre fuera de preescolar. Tiene momento que mucha drenta enseñanza de fundeshi y para su talento nang para desarrollar esa nang es mejor por haya e oportunidad después de hora de escuela para e por hasi es aquí actualmente el instituto na aquí está trabajando un tiki leu fue otro sí anteriori no está poniendo más cerca de otro que viene de un barrio entonces de un barrio e ahora vamos a ver haya e agente cultural cu tabay 13 cultura den escol que me di tu lo cual cu ta currículo tu lo cual cu ta gerencia esa sabiduría di gerencia intangible cos nan cu ta nos conocimiento nan di nos gente grande nan cu tengo que da traspasar tu lo cual cu ta parte di visita di museo nan of cualquier otro la visa aspecto cultural educación cultural nos que logra hacer aquí para medio de nos coach nan cultural que lo traja que organización también den el barrio y school manera de visa na inglés it takes a village to raise a child y cultura ta e vehículo para así e mucha por haya más la que visa es sentido de valor propio alto a el sentido de patriotismo sa de una la vini una quien está y kiko ta su potencial, kiko ta su talento nan pa asine e posigi desarrollar su mes. Ando ese e coach cultural lo ba ayuda escol pa organizar cultura más cerca di e la que dice e mucha e gene nan pues ora ba ti un centro pa desarrollo integral aki ba ba ya mayor nan dambe. Botanya bisinya. Dos manera ma visa comunidad completo pa desarrollo completo di e mucha. Ese ita e vision y e Instituto Nacional de Cultura tabay hay un otro un acento. Kiko tabay pasa con nos tabay tin proyecto nan describi ku prioridad nan ku junto ku e comunidad nan como explica ahora bo por la visa tramas enfocar iba je mas estructurar iba je que me e proyecto nan kita queda describi a la visa un año anterior si gobierno tin un florín nos lo va a la visa estimula más de la visa parte de private partnerships para así nos la visa generar la el instituto que está un fundación en el momento ahí generar entrada pero para nos tin un enfoque que está el programa la visa de año. Por ejemplo, año pasado, para la año de Kai Orgel, para que
la que dice el desarrollo integral de ese sentido de por así ya baila, por así ya escribe música, por así ya toca, por así ya traje, por así ya historia, pero por implementar también de materia nan que tiene de escuela. No sin un tema pendiente que está héroe. Por ejemplo, nos saco opiniones, no tiene la visa el conocimiento de quién está nos héroe nan nacional, quién okay. Na logra, pero no está héroe nan su manera tula, pillar, etc. Está héroe. Pero también por un héroe para la comunidad. Entonces, ¿qué es que está encerrado para el desarrollo de mucha? El sector tiene una visión que está traje y colabora con la visa, su partido nan, para ayudar a crear el ciudadano ideal para Curacao. Entonces, la cultura está una base y un elemento más importante para el desarrollo aquí. Y su conocimiento general, tena desarrollo de su talento, tena su ambición aquí rato, si es que come de su talento, pero que puede hacer esa que no una manera responsable. Esta obligación para mí tomar nota que tiene plan como Santín es parte de esta un currículo para de forma y mucha en la escuela también. Por allá la que nos dice educación necesaria para lo que trata cultura y plan en como Santín. Ahora que me si me ha escuchado bien, el plan para 2021 está para enfocar ahora arriba el tema de héroe, ¿es eso lo que vamos a anunciar próximamente? Sí, esa es la intención, pero no se anticipa, pues es el lota para aquí, pero como COVID ha dado, nos no ha sido más chato, pero por mí, un enet brígita arriba, o mural de SDK. Es decir, que viene con cultura, está topa deporte, para así, y bo edificar una nación, para poner bo modelo nan, la revisa de luz de día, para así, la gente dice, hey, ¿quién es esta? Y si sí, más de su la revisa logro nan, y dice, mi también por, pero banda de ese, y dice, mi está orgulloso de ta, la revisa pertenecer a un mismo país que en el Brigida también, también DJ. Yes. Bo mira también el mural de Rudy Roy. Correcto. Ya. Que también está un modelo de coach cultural. Para Rudy aquí a motivar, no se dice, a yajan, na holandés, no se motivar a cultura de la área de bandabou. Es la cara de cultura de bandabou. Es la cara de cultura, es tata, como dice, tata de cultura. Y la queda más impresionada, ahora nos ha sorprendido, es gran, la que dice, pintura, mural. Riba e muralha de nos parque himno e bandeira. Pois assim aqui, nós está pone, la que visa, é señal que nós uma chão e nós rende nan, está valioso e não logro nan, está, la que visa, valioso para bom mira nan, pero também adoptar nan para seguir adiante. E sim, é forte nan, que com nan assim. Yes, yes. Seguro, seguro. Lizette, a mí es que es un tema sobre la parte de héroe y vaina algo otro ahora aquí. Nosotros tenemos temporada de fin de año y está costumbre que está organizando, la nos dice entre otros, lo mismo está tiene apertura de temporada de tambú y apertura de temporada de aguinaldo. ¿Qué cosa es de ahora aquí? Nosotros acabando noviembre aquí para venir entrar diciembre, el gobierno tiene un plan, tiene una idea, ¿qué cosa va a hacer con la nos dice actividad tan cultural de parte de fin de año aquí? Bom, ideia tem, lá que visa na Granal, nós visa assim, pero Kiko tá responsável, lo qual que nós assi, de laster aqui tá, que nós grava, maioria grupo de tambu, nós tinha material que nós por passa, visa na televisão, tra short films, lá que by round, assim é nós que toch wel, lá que visa três um tiki ambiente COVID proof, pa pueblo de Curacao. Y también la que visa dona nos artistas nan toch algo la que visa panan por perform sin público exponer nan material nan producción pero nos tabai usa nan material nan pa la que visa radio televisión WhatsApp social media etcétera pa nos por promover sakinan también nos sin base idea por ejemplo nos que
bien con un trendy ambiente, pero con nota para y no tiene gente. Está la que visa aglomerar. Esta vira un trailer manera de carnaval, pero torna la que visa con luz. Camina por artista, no por que da programar. Pues un día Luis te canta, otro día visa otro gente te canta, pero vos pone un grupo de tambú, tiene un solista, hasta. E nós comediantes não também por ter um performance, pero está move, lá que visa tem barrio não, pero na um lá que visa velocidade, o pia bom com gente por mira goza DJ tor. Essa aqui não está planando com nós tim, naturalmente nós tim que entregando na team de crise para que da aprovar, pois não também muito em detalhe, mas eu estou dando em linha na general de lo qual o setor está planeando. E também, atividade de fim de ano para televisar e também, pré-gravar, não sei se pre-recorded. Nós também põe um programa seguro o que é na grade de Pueblo de Curacao para assim, sendo toda a luz visa com tem esperança e é tema conosco elaborar e budgetar mi país, mi compromisso e que está nosso compromisso para 2021 apesar de a pandemia, apesar de tudo louco nos por tem onda nos por ter outro land back e seguir motivar outro para nos vai de lante, porque eu sei é país a que investir não tem importado em com a boa boca aí, pero o lançamento é seita importante. Com nossa lançamento, com nossa apreciar outro, com nossa valorar outro, tendo na outro e usa nossa criatividade para nos reinventar nos mês e torpone Curacao a trove riba mapa mundial. Nós sa que nos peloteiros não tá se saque diariamente. Nós sa que nos artistas não também tá se saque maneira um tirso Marta, por exemplo, na Holanda atualmente, pero assim é nos tem outro não nos pisa e assim é nos vai purba toh na sigue estimular nos gente não para do na tour de na parte para nang mes progresso e para do na de na parte para nos país por sigue progressar. Lizette, lo que va contame ore e ore tal lo que cu asali fora di reunião cu tapa da tin cu líder di grupo nan di tambu i grupo di aguinaldo tutta fora di jay e ore possan a come sa grava do un gruppo non c'è spa grava, anto io ora proprio sampo in un programma di altro. Yes, noi se tiene un reunion con na tanto gruppo leader di gruppo di tambù, leader di gruppo di aguinaldo e noi se fulla terra se cana fa. Ok, come santa senti bus na. E a hope di na. Che nos quasi. Sì, chi con nos por hasi. Anto na ha idea di trailer ma leuk. Gruppo di aguinaldo si avisa cu ja, na no por asi fundraising et cetera, per nos bei wak. Com toch para nos seguir motivando para toch nos haja um tiki de aguinaldo e de fim de ano, aunque nos não pode ir na snack A, B e C, pero para viver ambiente. Para nos ter ambiente, nós está suficiente criativo como Yunan de Terra, me sabe que é coisa que também logra seguro, COVID-proof. Sei seguro. Esperando tiro, outra atividade que está logra aglomeração de mais tanto em mês. Riba Brion Plain, sì, gente sì. Nella casa, mi ha seguito con la sede di televisione, fe trempang, fe ora ting, sentimenti candela, con buttamenti essenzia, con tutte le sede, gente nella sede, intera attività che tiene Riba Brion Plain. E anche, COVID-free, non smesso penso a un'altra idea. Chi ha abbastanza idea di basi, per lo che da tratte parte qui, o non sta parcher, evento qui, per lo che da tratte anche. Bon, ayer non si tiene, o diferente ministério uma reunião e maneira me avisa nós a compartilhar com nang que nós tem uma ideia para se ele avisa televisar que nós vamos fazer cadena que nós tem um sinal que nós está produzir gente e evento e já está passa na televisão rádio que me diz em cadena nós que logra isso aqui nós entrando duro ribeje. Pero toch mi colega nang ta bisa gunos ke bai toch wel se ke hobe nang bai sinti kiko nang tambi tinga ideya pa por aporta
Não sabe que o tempo está short, mas não sabe também que tem temporada de carnaval, se você passa, se duna é sinal de por como se construir este laje, não despeito 3 dias, você mira aqui que o corçou por. Pois, é mesmo força e me espera também de nós, pueblo, para fim de ano, e tende tiro de união, queda, mas de uma forma que nos turta aportar para esse aqui toch vel haja um vibração positivo e para maneira me avisa que o tema mi país, mi compromisso nos abre haja 2021 com esperança novo e fé que nos por saca e país aqui delante. Thanks, Lizette. Nós estamos conversando com a senhora Lizette Sambo Velder, é a diretor do setor de cultura e deporte. Bang pa nos anuncio non comerciale ora con uno stay back. Nos ti mas pavo den Louie Louie Talks. Everybody's in this. Are you gonna win this? Do your visit to your favorite business to get fun lottery tickets. The more shopping you do, the more chances for you. Fun Lottery, get in the game. Fun Lottery, get in the game. Explore the fun, fun miles. E nós estamos aqui em Louie Louie Talks, conversando com a senhora Lizette Sambo Velder, diretor do setor de cultura e deporte. Lizette, nós estamos falando de fim de ano, nós estamos falando de cambio de ano, mas eu quero algum ponto de ponto que pode ser adiante agora e como eu quero que seja importante também para nós por conversar um rato sobre você, é parte que eu falo de formação na escola. Pero agora, conta para algo, por exemplo, o projeto que estava tendo antes de formação musical, ou entre outros, estava tendo um aporte, o governo estava tendo um aporte, entre outros, instituto para formação musical, para ajudar com o emocionante também na escola, ainda e formação musical para não conseguir destruir o talento. Me saco, lá nos visa, Larjan, está aqui, pero Kiko, está guardando assim, Kiko tem ideia para com isso aqui. Sì, è che noi stiamo trando un concetto che almeno non si dice, ok, mas music na school. E noi stiamo dicendo che in classe, vuoi essere familiarizzato naturalmente, e dopo di ora di scuola, in maniera mi dice, vuoi vai mas in dettaglio, che mi dice un gente che sia, like, visa, piano e por dedicarsi attenzione a un of altro plus instrument, of outro percussão, etc. E por, like, visa, viva seu talento depois de hora de escola. Para esse, nós que chega na um currículo nacional, que é um currículo para a escola, que te visa, ok, essa aqui está em meta não, que nós me se logra para o desenvolvimento musical. Okay. E nós sabemos que o Instituto para Formação Musical tem um currículo assim aqui. Pero nós há de mais organização na Cutim. Cotame atrás currículo. Também atrás currículo. Botim também na Maria Auxiliadora e projeto Cutatim de ler orquestra. Correto. Cotame estava exitoso, pois tudo é bom prática aqui, nós que combinamos e põe cabeça junto para nós chegar na algo, legisla, um currículo para nós, muito não. Então, é vista para maior também, para não saco, ok, de escola, não sei assim, isso aqui, por exemplo, tref, tono, etc., of ritmo, etc., e saca, foi o que está é área de interesse, tem música, tem muita, para assim, é escola, of é parte de educação depois de escola, por seguir senhora, e seguir, dona é muita oportunidade para seguir desenvolver e parte aqui. Nós temos também 666, o Centro Cultural Curacao. Nós temos diferentes outras organizações, pelo qual que nós vamos fazer a purba toch para nós chegar na um coisa. Por isso, a maneira de avisar é a gente aqui e nós temos um rapport molen com o papo de
van la que dice logra eficiencia de medio nan ku gobierno tin sí. Pues y eta pidi pa organizacionan traja junto anto ese ita un poco difícil de pisa ku tur día no se lanta ku ánimo pa purbe saki pero cada un tiene una meta, cada sí, un tiene una... Era nan, un... Nan nan. Un ser más alto que Christoph. Pero no está bien turdía con... Voy a seguir subiendo. Ánimo. Cada paso, nos tengo que celebrar, nos ministra de visa, cada paso que nos da, nos tengo que celebrar. Pero intención está muy serio para desarrollar talento y duna escol la visa support escol con material nan con antimester y saliendo for escol nan y barrio nan acerca e pueblo pa botin e impacto más grande esa ita conta pa deporte tambe mi ta wa un tiki mas leva ora ki di lo que uno sta conversando y meeting la me bisela seniki non preoccupación directamente pero ti mi che sa ki cota e plan of a vision di il settore di cultura di Vesaki. E anche di me non sono tappato di un festival di cantato, ma io non ho tappato di da poco e festival di un canto per corso. E da dos di e la nostra e festival cammina con bota tra arriva nation building, bota tra di arriva edificazione di un pueblo e con ta precis e tipo di cantica una canzone che da compone con ta lanta e patriotismo de un país. Si nos queda de una situación aquí, ¿qué es el plan de sector de cultura está para lo que está tratando parte de evento, en que evento en que está queda organizada, está queda subsidiada, dor de bostán para tomar lugar, ¿qué es la idea está? Bueno, está conectada el partido nan necesario que está envolvi para así ni bien que le plan alternativo. Okay. Anto esa aquí debina tempo y tura situación novo nos no y en medio nan por tanto nos no a logra la grisa ha siempre aquí pero ahora que nos tiene suficiente tempo para porti un buen planificación para 2021 si nos sigue que esa aquí seguro y el plan nan tapa nos amplia y foral pa e parte de canto pa corso nos que así también e canto para corso juvenil, insomma. Ok. Ahora aquí, botimas tanto adulto ta participa, pero si bohan ya toch un joven que participa e dice balanza no te que venir mio e participa de categoría de edad. E aceita más justo pa el joven y su chance entonces ta más balanza. Y bota en chance también di cuando visa comisa di crea e joven participando en tipo de evento na siniki. Fuori di chi, o ritanto, buttami, è algo positivo. Sicuro, buttà, engage, ma... Guys, vedremo. Sicuro. Lizette, non sta quasi alla finale di nostro programma di Ave, però mi chiede un algo che mi non provai, si chiede si puntrapo, buon mese come persona, buon mese come direttore di settore di cultura, però ora che mi chiede, Lizette, suo pensamento riva con abita mira e desarrollo di cultural di corso non stiamo den passi by non sta wanta chi continua wanta kita nos limitazione per lo che da tratta e desarrollo di cultura di corso corso di un ricchezza cultural mas grande mes ave per esempio mi te vai se che mi tata mi ta corre di un'altra banda mi ta mira nos edificio nan di esuni mas pover te esun cu ta mas mio mantenere nos edificio di Crunchy. Pote mira ki roya nos tin, ki belleza. No? E vida nan ku ta tin, den e edificio, rondo di e edificio, den e kaya nan, ya, cultura tei, nos artista nan. Pote mira un yubi ki rindongo, bota papi kune, bota sintibu yen. Sí. Ya? E pelicula a tardi, no? Sí. Di nos Rudy Plata. Ya, yeah, nos ministro é a mim mesora, bisa mim mas sinti corso. Dizat nos tingu sigi hasi e produciona aqui. Corso tem potencial cultural ku amita bisa ku nos por capitalizar iba che. Mira nos handles cada mira agora aqui. Tá passando riba bo pantalla nan. No?
nos punda, nos po recebida back den punda, nos po conta e historia nang. Nos po crea, libisa tour guides na mas tour guides, so nos tinka ba, yes. Naturalmente. Nos ta traando tambe, por exemplo, di na un zona cultural económico, como no ha mencionado agora, tem basta projeto que nós estamos elaborando riba de na Kenepa Lagoon West Point, se você mira e lanta os Kenepa que nós museu Tula, que potencial tem dengue área, não? Nós a decretar legisla ciclo de restauração, que tá fecha nan importante emancipatório dengue ciclo de esclavitud, não sei a mele, pero não para sentir vítima, pero para baina o sítio nan e sinha e história e também cria experiência nan a base de sítio nan aqui para turista nan reenactments, já nós temos ruta Tula, yes. A promoção consciência histórico a desenvolver e lá que visa tá of dos já para só não está lá que visa hace uso de esa aquí, pero imaginabu nos crea la que visa artista nanku por enter aya por actua esa aquí, turista nan por binkor show nan por book fe trempan visa no ta e act e imitabai pues nan ser conocí con nos historia pero también para nos local nan ser conocí con nos historia nos tinos historia donan Jean Henriques Charles Dorrego, nos podemos mencionar mais ou pimes, nos mas sali fora de sector de ensinança pimes, maestro de escola para just 2 anos e meio, e mas bem end up de sector de cultura e é mundo a abrir me dilante, não? Me te bisabo corso tá ganado se nos explotar, desenvolver nos cultura. Nos talento nan, nos gente nan, no? Ora mi bai a fo, kumi mira, por exemplo, den Caribe, com un evento te queda organizar, si nos mira nos festival Itumba, of outro festival nan kunos tin na Corsol, mi te bisa repa, nos gente nan por sirvi como consultant pa desenvolver evento nan, ya? Nos experiencia un Carifest, por exemplo, pero bota mira ku se é bem corso, é nível que nós está. É nível que nós por organizar, lota super, super bom. Me quer descartar meu colega da Índia Caribe, pero nós tem é material. Mais opi. Cultura na corso, corso por beneficiar tanto personal que vem cada persona que conhece sua história, conhece sua cultura, sua história com cultura da Rumang de outro. Por beneficiar de passo autoestima, pensar quem está, quando se de um elabim, quando se é valor nan de nos antepassado, nan, quanto nan a luta para nós estar, tá, caminhando nós estar. Tá. Haya mais consciência, haya mais motivação para prosseguir. Pois cultura, tá, a mim, está épila, que está riba corso adiante, então nós temos reto, não? Nós temos que ir outro de cara e visa para entrar junto para soltar nós em nós para sacar nosso país de lante. Lizette, muito obrigado. Obrigado de boa vinda, obrigado de por estar presente para nos poder produzir a edição aqui de Louie Louie Talks. Um prazer. Tanto, tá, na casa, um prazer, danke. Onde que está? Arriba o telefone, arriba o tablet, arriba o laptop. Na trabalho, bota, shot, urato, aqui também, não tem problema. Thanks por seguir outro Louie Louie Talks. Não olvida, like, share, compartilhe. O bom amigo não também, edição aqui de Louie Louie Talks. Para nós, tá, um prazer, lá que nós visitamos uma próxima ocasião de outra edição de Louie Louie Talks.